Sangrong salo khlaijakha Tripura Employees Federation Ambassa Block Committee ni kaisa kokchap panda. A salo pandano chati kwthar mwswngwi chengsai rwkha pandao manjaknai narwai okrarok. Tei pandao manjakha TTAADC ni Dhalai Zonal ni Chairman Premlal Molsom, Ambassa Sub Zonal ni Chairman Kusrai Reang akosong. Sangrong salo Ambassa Sikaribari Tiprasa amchaio Autonomous District Council Dhalai Zonal Office ni Conference Hall nogo khlaijakha Tripura Employees Federation Ambassa Block Committee ni kaisa kokchap panda. A salo pandano chati kwthar mwswngwi chengsai rwkha pandao manjaknai narwai okrarok. Tei pandao manjaknai TTAADC ni Dhalai Zonal ni Chairman Premlal Molsom, Ambassa Sub Zonal ni Chairman Kusrai Reang tei kubuni ochamarok. A salo bebagwi khorok 31 bororokno twiwi khlaijakha kaisa kwtal committee tei a salo committee kwtalni tangphang chongjakha Mongol Debbarma. Hambai, tini je din je kaham o, sorkar ni thana ka hai, tini Ambassa Block Committee o tini kaisa panda khaijakha, panda khaina jagao kaisa committee khajakha. Khajakma jagao chwng committee khajakha 25 jona, 31 jona committee tini khajakha. Khajakma bisingo chini je Tripura, Great Tipraland manani bagwi chwng sabi kormochari rok chwng jotono, jotono mili jaya wngwi chwng kaisa bwskango agona bagwi chwng kaisa chwng NGO hisabwi chwng bono songothon nakha. Karon chwng bwskango chwng agona bagwi alochona bagwi chwng jotono ma thanai, o chwng abo joto jaga ma thinai. Chini abo motha kwrak khai ma thanai. Jotono chwng chini Tiprasa rokno chwng jotono thansa wngna bagwi, thansa lama phaina bagwi chwng jotono kobogo je chini sikito je tongnai rok borok bo bwskang abo phaina wngkho, bwskango bo chini teibo kotor kotor songra bo chwng thang phano chwng kahamni lama chwng buini bagwi kuno jat beda bed kuno kwrwi chwng matro chini life security chwng banchina bagwi chwng o lamani bagwi chwng lama swi chwng thuma naikhe chwng desh basi o chini ha Tripura basi no Tiprasa rokno chwng jotono no chwng thansani lamao chwng phainani wngthung. O kobogwi ang media bwrwirokno, desh basi rokno, chini Tiprasa basi rokno jotono no ang hambai yaphagwi tini rwgwi kok songjakha. Je samung tangwi phainai rok, borokno je nainai wngkha kwlai, kisa masa sikitoni bisingo chwng nukjago. Nokni aro kwtai okra. Bureau Report, Chini Khorang.